こんにちは、森のコメパンです。2021年になりました。今年もチャンネル登録5万人の方を目指して頑張ります。どうぞよろしくお願いします。もしこの動画を見ていいねと思ったらいいねボタンと、まだの方はチャンネル登録いただけると嬉しいです。よろしくお願いします。今日は米粉のフライドポテトのレシピをお伝えします。りゅうちゃん、それあかんて、お姉ちゃんのんやから。はい、今日のレシピは、米粉のフライドポテトをお伝えします。とっても簡単なレシピです。ですが、その米粉を使うことの良さが、もしかしたら揚げ物っていうのは一番出てくるものかもしれません。米粉はカリッとでしかならないというぐらいですので、誰でも簡単に作っていただけますので、ぜひ試してみてください。それじゃあ、ご覧ください。よいしょ、バイバイ。Got time on our side. We're in a state of hope. Honey, you are my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come.
くるよ。